Hello, Bhayap Song Phung Kaham, Jottno Hambai. Good morning. Tanya orang ya poro. Happy Songkranti. Hangrai ni kami ya poro Jottno. Khazana dah waktu bosna. Hambai hingga tini. Tuma kisah oleh tangkam ya harap. Risas rokai. Net mayangang. Ponjet kita tu cuma thang siu. Một cái là làm thang xe. Wifi risas makayu. Tangin ke. Net man pagi. An bagian risas man haro norong nukna. Ni wifi. Nang puno kana iko wifi ni box orang aja network payo aing saka sector box omong kai nang kana nang femia ikomo kupur sector bo orang hai net payo kai kesambo sama lihat tangka kai nang phung nai tini aing dam nani sector box lo nai dong warok seplewi sector box just kainai nang nai ke on bagai nang nai tum on bagai phung kaham Jottno no kha kaham ya pharo Hambai Jottno kaham tongdi Hambai ke hana hai phung kaham nang no chini para rok khai baksa hangra rok sogya ko agin hai asuk tinta basai tuk ui hangra songnam hai niom rok kes khaili ya borok tang kai selema bang thanga aram nayu abo hanyo di rok sungi si baksa tong je misi nong harai tamoi enjoy si mana hang men khai hangra ni je reason meaning je niom no mane nang man liya borok ke borok haram hanyo borok so tamoi tong kam sungai sogli tak si koita bai tong minimum 7টা bai tong sogli ya aike 3টা rok busai sogmano ku এবং bagi tak ingkang omnani busai phaikya ingkang mokang suyaku mokang sunai phaikya norok nainye bigede asini ani mokang suma jaga tui kusung dang tong na sitra dang tong angor mokang suo obo tawo tamkai supply rok selu rok tukuna kesango bagar tuku phayo tai ang mono motamoti sap khayo dai dangdal bo kainei kaitam dangdal fitting khaikya Hangrai Jottno nok duno huka samia sogya ko ngai ka bo nukhang rok suma jaga li rok supa yoro tui ba usuk junggang nok sai nainye di ke brush rok khaijia ko pungai ke norok no ani mukhang sitra no punurika nakadi ke hano hai norok bai hok sapinai cho esak nai tongni ani blogo Hambai Jottno no phung kaham.